Jun praw 3, bat hpang 3 ya. Jaw Jau laika, daw kaba 23, daw kaji 33 kaw na 36. Bai, Yehowa Mawshe hpe tsun wu ai gaw, Israela kashu kasha ni hpe ning ngu u, dai shata 7 a nhtoi 15 ya kaw nna, 7 ya tup Yehowa a matu sum poi rai nga ai. Nnan shani e chyoi pra ai zuphpawng hpawng na rai myit dai. Makan amu hpa mung galaw lu na myit dai n rai. 7 ya tup Yehowa hpe wan nat kumhpa nawng jau na rai myit dai. 8 ya ngu na shani mung, chyoi pra ai zuphpawng hpawng nna, Yehowa hpe wan hte wan nat hkungga jau na rai myit dai. Dai gaw jahtum zuphpawng rai nga ai. Makan amu hpa mung galaw lu na myit dai n rai. Ja chyum ga, Jaw Jau laika, daw kaba 23, daw kaji 40. Nnan shani e tsawm ai hpun hta na namsi si ai lakung lakying, sunpalun hpun, lap wum htat ai hpun, hka numri hpun re ai ni a lakung lakying nanhte dan lang nna, nanhte a Karai Kasang Yehowa a man e 7 ya tup kabu gara nga na rai myit dai. Chyoi pra ai hpawng chyawm ai lam. Kalang mi na ten hta, hka nawng langai makau kaw, kaji ten na manang nkau mi hte, jawm hpawng de let lusha ni jawm sha ga ai. Shana jan shang ten hta, langai hte langai n bung ai mabyin lam ni, dinghku mayak lam ni, prat hkrun lam hta hkrum hkra ai, hkam sha yak la ai lam ni hpe jawm jahta nna, shada da Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm jaw hkat let, grai manu dan ai aten hpe hkam la lu ga ai. Dai ten gaw nye prat hta manu dawdan n lu ai aten ladaw langai mung rai nga ai. Dai hpawng de ai lam gaw, moi Karai Kasang a matsun hte maren, Israela masha ni sum poi Tabernacles a matu hpawng chyawm ai hte bung nga ai ngu hkam la nngai. Kaga poi ni zawn, ndai sum poi a matu Israela masha ni Yerusalem mare de wa hpawng chyawm ma ai. Ndai poi a aten ladaw 7 ya laman hta, Israela masha ni bungli bungsi yawng hpe tawn da nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu hpawng chyawm ra ma ai. Jaw Jau laika daw kaba 23 daw kaji 35. Ndai poi gaw Israela masha ni hpe Egutu mung kaw na woi shaw la nhtawm, nam mali e bau maka lakawn lai wa sai lam hpe myit dum nga na matu galaw ai poi mung rai nga ai. Jaw Jau laika daw kaba 23 daw kaji 42 kaw na 43. Ndai hku hpawng chyawm ai lam gaw, Karai Kasang lata la ai amyu re ai hte, ru yak kyin dut ai ten hta, Yehowa Karai Kasang gaw shanhte hpe lakawn lanawn lai wa sai hpe myit dum hkam sha shangun ai. Anhte tsawra ai ni hte rau hpawng chyawm let, Yehowa Karai Kasang a lakawn lanawn ai hpe sakse hkam ai lam ni gaw, anhte a kamsham ai myit hpe n-gun shaja ya nga ai. Yehowa Karai Kasang hpe nawku shakawn shagrau na matu, kadai ni hte hpawng chyawm mai a ta? Kaga masha ni hte rau hpawng chyawm let, tinang a makam hpe gara hku n-gun shaja la mai ai rai? Wa Karai e, rau hpawng de lu na manang hkam la lu ai majaw, grai chyeju dum nngai. Shada da n-gun jaw, myit marai shaja hkat nga lu na matu, karum la rit law.